Apo kecek waang? Aden panyabab kasadonyo ko? Baa mangko kini waang mangecek? Lah kalangkahan waang dek si Ana tu, tu. Lai jaleh dek waang. Lah kini pulo waang pandai mangatokan aden salah. Turuik ka manalah dek ang si Ana tu ko iyo? Usah marabo sarupo itu sajo, Kak. Cubolah danga dek kakak dulu nak ambo jalehkan. Indak, indak paralu di den. Pokoknyo mulai dari kini ko, aden indak ingin mandanga waang manyabuik-nyabuik si Ana tu juo dakek den. Abih pakaro. Aden ka pulang lai. Uda kejam. Kejam. Sampai ati Uda mambiakan Yati lapeh ka tangan urang nan alun Yati kenal pribadinyo. Apokoh hanyo sampai di situ kasetiaan cinto Uda kapado Yati? Mako Uda sampai ati malapehkan Yati ka tangan urang nan alun Yati kenal. Rela baru Yati iduik sansaro di tangan Uda, daripado lapeh ka tangan urang nan indak Yati cintoi, Da. Uda kejam. Yati, sabuiklah sagalo apo nan taraso di ati Yati. Lapehkanlah sagalo unak-unak nan taraso dalam parasaan Yati. Kato apo pun nan ka Yati katokan ka Uda, Uda indak ka maraso sakik hati kapado Yati. Uda bisa marasokan baa parasaan Yati pado saat kini nangko. Indak, Dayat, indak. Urang nak mangicuah awak tu. Agiah sajolah inyo pitih agak 200, Yat. Mungkin inyo alun makan barangkali. Indak ayah awak tu doh. Indak, Nak. Bapak ndak nak mintak pitih doh. Bapak cuma ingin tahu, iyo kalian si Dewi jo si Dayat? Katokan indak, Dayat. Panipu tu. Sorakan sajolah panipu, Dayat. Indak, Nak. Bapak indak manipu doh. Dayat, sorakan Dayat. Tolong, panipu. Grup Teater Rumah Gadang 83, pimpinan Yus Pilihan, basamo Yan Junaid dan Feti, sasudah maantakan drama dalam lagu serial kaduo Buah Simalakamo nan bajudul Batenggang di Banang Sahalai. Kini datang dengan serial katigonyo nan bajudul Ayah Nan Malang, karya Yus Pilihan. Sadiah ati den ko, antah ka sia ka dikadukan. Denai nan sadang sakik, anak bini nan jauah, dunsanak bangih pulo. Ka sia nasib ka dikadukan, lalok den di surau, iyo bagaluang surang. Bialah den tarimo cobaan nangko, oi anak kanduang. Mungkin iko balehnyo ka badan diri ayah, dek ayah lah badoso. Usahlah kito nak manyasa untuang, sarahkanlah diri pado Nan Kuaso. Usahlah waang baibo hati, oi Ponogara. Kok ang dangakan kato, kato kakak waang ko, indaklah ka bana ko. dosonyo, mancaraikan urang barumah tanggo. Kini kok iyo waang ka baliak juo ka jando lamo. Elok putuihkan sajo hubuangan kito, yo badunsanak. Kok caro itu putusan kakak, ka baa juo kito sarahkan sajo sagalo-galonyo ka Nan Kuaso. Pono? Pono? Sia pulo tu? Ndak tantu awak sadang sakik dinyo doh. Sia tu? Aden. Kakak. Masuaklah, Kak. Pintu ndak bakunci tu doh. Iyo, sakik waang. Apo nan taraso? Antah. Lah macam-macam, Kak. Kapalo ko indak namuah diduduakkan. Pangana lah ilang-ilang tumbuah sajo. Kok nan paruik indak namuah makan bagai lai. Kaki jo tangan ko bacarai-carai ko rasonyo. Alah bacubo bagai maubeknyo? Alah, Kak. Lah satabuang pai Banduang abih sajak kapatang. Tapi, indak juo ado parubahan. Pil Banduang nan mamakan pabilo ka cegaknyo. Pil Banduang tu untuak panyakik kuro tu. Sakik waang ko lai jaleh dek waang. Waang ko lah dikanai si Ana. Kapalo waang tu lah diputahnyo. Ubeknyo duo sajo nyo, Pono. Waang turuik si Ana tu ka Pakanbaru, kok indak, cari dukun, balimau. Baru bisa cegak tu. Tapi, kalau ka waang ubek-ubek jo pil Banduang nyo, sabanta lai gilo waang lai. Bukan, Kak. Apo nan bukan dek waang? Jaleh malah di den. Apo isi paruik waang tu jaleh di den. Saleha ko, Pono. Alun juo jaleh di ang sia kakak waang ko lai. Kalau nan di den, Pono, kok waang ka babaliak ka si Ana, iyo indak di den doh. Bialah putuih kito badunsanak. Tapi, kalau lai waang indak ka babaliak ka inyo, indak baa di waang andaknyo. Sabuik ka kakak waang ko. Jo lia-lia den ko den kalangkan untuak kaparaluan waang. Usah mangecek sarupo itu juo, Kak. Tapi, lah ambo katokan ka kakak dari dulu. Baa bana lah kakak mangatokan putuih badunsanak jo ambo. Indak ka bisa doh, Kak. Lah bacarai bana nyo jo badan awak ko, Kak. Nan awak akan tatap badunsanak. Sabab awak badunsanak ko bukannyo kamauan awak, Kak, tapi adolah katantuan dari Allah. Apobilo kakak mangatokan indak badunsanak jo ambo, baarti kakak lah manantang katantuan Allah. Baitu pun antaro ambo jo anak ambo, Kak. Siapo pun indak akan bisa mamutuihkan hubuangan ambo. Walaupun bacarai bana ambo jo amak, namun nan hubuangan ambo jo anak indak ka barubah doh, Kak. Nan anak tu tatap tangguang jawab ambo dunia akhirat. Adolah kawajiban ambo untuak mandidik dan mambari nafkah, salagi inyo balum talapeh dari tangguang jawab ambo. Iyo, Pono, jaleh di den nyo. Kok lai jaleh di kakak? Baa kakak sarupo itu bana? Karano anak waang tu indak namuah manuruik urang tuo, durako. Kok nan bini waang tu indak tahu diuntuang. Indak ka ilang-ilang sakiknyo di den doh, Pono. Indak jo apo ka den tabuih malu nan diagiahnyo tu rasonyo doh. Kok indak sagan ka disabuik urang di kampuang ko, den balikan anak bujang ko untuak laki si Leni ko nyo. Ka panutuik malu, baitu bana sakiknyo, Pono. Memang, Kak. Baa parasaan kakak kini tu, taraso di ambo tu. Parasaan ambo bana dahulu sarupo itu, Kak. Mangkonyo, sampai ambo maambiak tindakan maninggakan anak-anak ambo sarupo itu, sainggonyo sampai kini antah baa lah nasibnyo surang-surang. Ruponyo, setelah sakian lamo ambo bajalan, Ambo salalu mampalajari tantang tindakan nan alah ambo pabuek tu. Ternyato perbuatan ambo ko salah. Si Nurdin batindak sarupo itu justru karano manjago supayo hubungan antaro inyo dan bakonyo jan sampai putuih lah. Mangko inyo alun sanggup manarimo apo nan awak usulkan kapadonyo wakatu itu. Karano kasanggupannyo untuak barumah tanggo alun ado. Baa mangko ka alun ka ado? Inyo kan alah gadang, umuanyo lah cukuik. Itulah, Kak. Pamikiran urang kini ko indak samo jo pamikiran awak saisuak doh, Kak. Kalau pamikiran urang saisuak iyo, apabilo lah dicaliaknyo anaknyo lah gadang, bacarikan bini. Indak paduli doh anaknyo lah pandai mancari atau alun, nan jaleh babini. Kasudahannyo, nan susah urang gaeknyo juo, Kak. Ka balanjo di rumah bini jo pambali-bali rokok dari urang gaek. Iyo, kalau urang gaek lai iduik dan lai mancari juo. Kalau lai indak lai baa, sarupo ambo ko lah jadinyo, manandekan apo nan ado sajo. Ai itu tu nan dipikiakannyo dek Sudin, Kak. Dek ibo ka awak lah mangko inyo babuek sarupo itu tu, Kak. Takuik inyo ka taniayo sadonyo nanti. Dima pulo latak ka taniayonyo? Cubo kakak pikia, adiak-adiaknyo banyak. Ambo indak pulo pancarian. Bapancarian inyo pun alun pulo mamadai. Jadi, inyo maraso alun sanggup lai untuak iduik barumah tanggo. Kalau dipasokan juo, akibatnyo adiak-adiaknyo indak tabantu dinyo. Baa pulo indak ka tabantu, kalau inyo lai namuah? Diagiahkannyo bana pancariannyo tu kasadonyo ka adiak-adiaknyo tu indak ka baa dek awak tu doh. Bilo paralu ditambah dek awak. Kalau manyabuik kini, mungkin sajo tu nyo, Kak. Tapi kalau lah tibo di iyo bana nanti, indak ka mungkin tu doh. Baa pulo indak ka mungkin di waang? Kok iyo lai sarupo itu dek kakak, baa mangko di Tuan ndak tantu bagai dunsanaknyo dinyo doh. Lah kayo sarupo itu, baa mangko tacaliakkan juo dunsanak padusinyo manarimo upah ka sawah urang deknyo? Kok indak dek kakak nan sarakah? Nan sabananyo, kakak lah nan manjadi panyabab kasadonyo ko, Kak. Sainggonyo badoso ambo ka Tuhan, karano manterlantarkan anak dan istri ambo. Apo kecek waang? Aden panyabab kasadonyo ko? Baa mangko kini waang mangecek? Lah kalangkahan waang dek si Ana tu, tu. Lai jaleh di waang. Lah kini pulo waang pandai mangatokan aden salah. Turuik ka ma lah dek ang si Ana tu kok iyo? Usah marabo sarupo itu sajo, Kak. Cubolah danga dek kakak dulu nak ambo jalehkan. Indak, indak paralu di den. Pokoknyo mulai dari kini ko, aden indak ingin mandanga waang manyabuik-nyabuik si Ana tu juo dakek den. Abih pakaro. Aden ka pulang lai. Kakak, tunggu dulu, Kak. Indak, aden ka pulang. Sakik hati den ko mandanganyo, si Ana juo nan dikananyo. Ang indak pandai. kiro-kiro juo. Ko waang tahan manangko, ka gilo waang jadinyo, waang tamakan. Iba randang, diagiah ciluak ayam makagumak di waang. Waang tamakan, iba randang, diagiah ciluak ayam makagumak di waang. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون. صدق الله العظيم. Din. Eh, Amak. Alun juo lalok, Amak? Alah, tadi Amak lah lalok. Sabanta ko mandanga waang mangaji, tasintak Amak. Oh. Ah, laloklah baliak, Mak. Ambo ka lalok pulo lai. Oh, anu, Din. Lai nan ka Amak sabuik saketek. Apo tu, Mak? Itu, Din. Situasi Yati dulu, baa di waang tu, nak? Ah, baa mangko takana batanyo itu di Amak? Indak, eh. Lai indak ka mambaa ka waang, nak. Amak takuik kalau-kalau. Indak, Mak. Jan itu pulo Mamak rusuahkan lai. Dulu tu, kebetulan wakatu itu ambo sadang panik, dan kondisi badan ambo dalam keadaan lamah. Indak baa tu doh, Mak. Tapi wakatu Mamak pulang tempo hari, lah ambo kirimkan surek ka inyo. Baraso ambo indak keberatan doh kalau inyo malansuangkan kandak rang gaeknyo tu. Sabab ka ditahan bana, awak alun pulo sanggup untuak manarimonyo lai doh, Mak. Daripado taniayo anak urang di tangan awak isuak, elok malah awak lapeh. Kalau lah jodonyo di sinan, ka baa juo. Mudah-mudahan sajo inyo bahagia nanti. Apobilo inyo lai iduik bahagia, walaupun indak di tangan ambo, ambo ka maraso sanang, Mak. Karano ambo iyo bana cinto ka inyo. Namun nan jodoh indak bisa dipaso-pasokan doh. Makonyo ka si Leni bagai, walaupun prinsip ambo kok bisa jan sampai jadi ambo jo inyo, namun nan ambo indak panah mangatokan ambo indak suko dan indak ka kawin jo si Leni. Sabab kalau kato Tuhan jodoh ambo jo inyo, ka manga ambo. Jadi, dalam soal jodoh ambo tu, indak usahlah Amak rusuah pulo. Ambo cukuik paham dalam masalah itu, Mak. Ka si Yati pun ambo katokan dalam surek, kalau saandainyo inyo jadi kawin, ambo suruah inyo maundang ambo, Mak. Kok tibo undangannyo, insya Allah, kalau indak ado halangan ambo turuik. Jadi, lai indak baa di waang tu doh, yo? Indak. Insya Allah, indak ka baa-baa doh, Mak. Mangkonyo Amak tanyokan bana, sabab tadi tibo undangannyo, Din. Iyo, Mak. Manyo, Mak? Tu Amak latakkan di ateh lemari tadi tu. Di tanggal 20. Kini tanggal 7. 13 ari lai. Baa, iyo lai ka waang turuik undangan tu? Insya Allah, Mak. Asa lai indak ado halangan, ambo turuik. Kok nyampang iyo lai jadi waang pai isuak, elok-elok waang di rumah tek, nak. Urang ka awak ko, sabanyak nan sayang, sabanyak nan jajok. Kadang-kadang di urang indak dapek nan di atinyo, dilapehkannyo kok sakik atinyo. Indak lalu dandang di aia, kok di gurun ditajakkan urang, nak. Ati-ati waang. Jadi, Mak. Mudah-mudahan indak ka baa-baa doh. Sabab nan bungkuak dimakan saruang tu, Mak. Nan bautang nan ka mambayia. Kalau awak lai indak salah, baniaik buruak bana urang ka awak, Tuhan Maha Tahu. Kalau itu kan iyo, tapi bak kato-kato urang ko, nak, malah dilabiahi imat daripado caba, ingek awak sabalun kanai. Jadi, insya Allah, Mak. Mudah-mudahan sajo jadi ambo pulang. Alah, Mak, lah malam ari. Lalok lah lai, Mak. Kasiangan pulo awak barisuak. Lah pukua barapo ari, Din? Lah pukua 12 kurang saketek, Mak. Lah pukua 12 ari. Iyo, Mak. Kurang 5 minik. Amak sumbayang malam lah dulu sakali, laloklah waang dulu. Laloklah, Amak ambiak aia sumbayang. Lai talok dek Amak surang ka sumua? Lai, baa pulo indak ka talok? Elok-elok, Mak. Kok jatuah pulo beko. Aia lai banyak dalam bak sabanta ko tu. Jadi, pailah, pailah lalok waang dulu. Jadi, ati-ati yo, Mak. Ambo lalok dulu. Jadi, pailah. Leni pai ka Batusangka kininyo, Mak. Manga ka putuih sangka rilasi ang ko? Itu, Mak. Si Yati kan saminggu lai ka baralek, Mak. Baju lai ni ndak ado nan baru. Sadonyo lah bapakai. Nan baru babuek wakatu si Yeni baralek ka patang ko kan masih baru tu. Baru sakali tu bapakai. Oh, maso iyo itu ka itu juo, Mak? Malu, Mak. Alek si Yeni pakai itu. Alek si Yati ka pakai itu juo. Disangko urang awak indak babaju, Mak. Nan lain bagai malah pakai, kok malu mamakai nan itu? Kan banyak baju Leni nan lain. Kan lah pernah bapakai sadonyo, Mak. Apo pulo salahnyo tu? Kan masih rancak-rancak. Dek urang lah 10 kali bagai bapakai pai baralek, indak baa bagai doh. Di urang tu kan dek indak ado, Mak. Di awak kan lai. Di urang tu kok lah ado, mungkin sakali baralek tu agak tigo kali gantinyo. Tapi dek indak ado, tapaso itu ka itu sajo. Malu, Mak. Awak kan urang kayo. Amak jo ayah juo nan ka disabuik urang. Tapi kok Leni rancak dari urang, nan ka dipuji urang kan amak jo ayah juo. Mano tahu nanti ado nan ehem ka Leni. Kabanyo kawan calon marapulai tu ado nan datang dari Jawa bagai. Sia tahu, antakan ka Jakarta pulo Leni. Pailah, pailah, kok iyo, basege lah. Nak jan sanjo bana pulo baliak beko. Basege tu soal ketek, Mak. Ikonyo mano? Ko ha? 50 sadang pitih sakiko, Mak. Apo ka mambali bahan cita Banduang, Mak? Ka pakai baju sarupo baju urang-urang di kampuang ko sajo Leni dah, Mak. Baju sarupo apo pulo di kau andaknyo lai? Nan sarupo baju urang-urang kota tu, Mak. Nan bahannyo bahan lua nagari. Ko ha, ko ha, pailah. Untuak baju sajo lah ko baru, Mak. Tu, untuak apo pulo lai? Untuak mambali make up, Mak. Lip, shadow, yutek, badak. Cuci muko Leni bagai lah ampia abih, Mak. Jadi, bara lai pulo tu? Sabanyak iko lai lah, Mak. 10.000 lai? Iyo, Mak. Ka ayah kau sajo lah mintak beko. Cari sajo lah inyo di Batusangka. Oke, nan penting beres. Alah, alah, pailah lakeh, jan mamakak jo lai. Tu, Mamak datang tu. Kama pulo kau ko? Ka pai ka Batusangka, Mak. Baa mangko manantikan bana siang ari pai ka Batusangka tu? Tadi pagi ndak takana, Mak. Baru takana sabanta ko. Buekkanlah Mamak kopi ciek dulu, kok iyo ka pai. Eh, di Amak sajolah suruah buekkan, Mak. Kopi waang ka babuekkan? Indak ka makan? Kopi ko sajolah, Kak. Alah, kaset apo pulo nan babunyi kan tu? Bunyi urang gilo tadanga den. Kaset si Melati tu bagai lah puta, nan lai babaso awak. Eh, Mamak kuno ko. Lah moderen kini ko, Mak. Kopi ko sajo. Alun ka makan bagai waang. Kopi ko sajolah dulu, Kak. Mak, Mamak, Leni pai, Mak. Jadi, pailah. Tu kaset kau tu matikanlah dulu tu. Sakik paruik den mandanganyo. Tu Amak lai ka mamatikan. Leni pai lai. Dah, Mamak. Alah, iyo bana nan kurang-kurang aja anak-anak kini. Inyo disuruah dek awak, urang gaeknyo pulo disuruah. Bia sajolah, bia den mamatikan. Oh, anu, Kak. Apo? Ka pai mancari si Ana juo waang? Tasarah ka waang. Kok inyo juo nan ka waang cari, jan dicaliak juo kakak waang ko lai. Tapi, kalau lai nak bakakak juo, ikuik kato den. Bukan itu mukasuik ambo, Kak. Tapi, ambo ka mintak izin. Mungkin ambo ka mancubo bajalan ka rantau baliak dulu. Kok untuang dapek juo rasaki. Ka mano waang ka pai? Alun tantu lai, Kak. Kok indak babaliak ka Jambi, mungkin ka Jawa ambo pai. Bacarikan ambo dek kakak pitih dulunyo. Ka ongkoi jo ka pokok bagai agak saketek. Kok lai indak kan pai mancari si Ana, den carikan. Tapi, kalau ka untuak mancari si Ana, indak den doh. Agak sasen di balo tujuah indak ka rela den doh. Kalau ka untuak mancari si Ana tu. Baa mangko sarupo itu bana kakak ka inyo, Kak? Indak elok sarupo itu bana doh. Pokoknyo, kakak waang ko, Saleha ko, sabalun basujuik si Ana tu jo anak-anaknyo ka induak jari kaki den ko, alun ka ilang sakik ati den doh. Cubolah di waang. Kalau waang ka babaliak ka inyo, kok indak harato dari siko juo nan ka tande nanti, antanyo. Jan arok lai, ka bapitih bagai di rantau tu. Kalau dasar bansaik, ka bansaik juo nyo. Usah sarupo itu bana bakato, Kak. Dunia ko baputa, Kak. Antah tabaliak bagai dadinyo nanti. Indak kaciak juo dek waang tu doh. Aden nan ka mamintak ka inyo, kok ka alun pono. Galeh ayah si Leni ko sajo indak ka abih untuak dimakan malakik si Leni ko tuo nanti doh. Alah, Kak. Jan takabua lai, Kak. Kalau Tuhan nak maabihkan, lai ka jadi harato untuak 14 katurunan. Sakijok mato bisa tande dek Tuhan, Kak. Suko ati ang lah, heh. Patagak bana lah si Ana tu dek waang. Galang-galang waang tu lah sudah dietongnyo lai tantu dek ang. Bakirok lah waang. Cari bana lah si Ana tu dek ang. Nan aden indak usah waang pikia-pikiakan. Jadi, Kak, kalau memang itu nan katuju dek Kakak, kini juo ambo akan pai, Kak. Tapi, sabalun ambo barangkek, bapasan ambo ka Kakak. Sapaningga ambo, tolonglah Kakak bapikia sacaro urang nan baagamo dan urang baradat. Tolong Kakak kaji bana, nan ma kiro-kiro nan salah antaro awak jo inyo, Kak. Ambo akan taruih badoa satiok wakatu. Mudah-mudahan Kakak lakeh dapek patunjuak dari Allah Subhanahu wa Taala, supayo Kakak bisa sanang dunia akhirat andaknyo. Aden indak paralu waang aja. Aden ko kakak waang. Tantulah di den apo nan ka aden pabuek. Kalau waang nak pai, pai. Bakirok lah waang. Jadi, Kak, tarimo kasih. Ambo bajalan, Kak. Mudah-mudahan Kakak terhindar dari sagalo kekilapan. Amin. Permisi ambo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kak Saleha, dangakanlah lagu bapasan denai dalam nyanyi. Kini den bajalan tingga malah kakak, den bajalan ka rantau urang. Kini den bajalan tingga malah kakak, den bajalan ka rantau urang. Badoa denai kapado Tuhan, dapek juo kakak pitunjuaknyo. Salamaik sajo kakak nan tingga, sansaronyo bia den tangguangkan. Salamaik sajo kakak nan tingga, sansaronyo bia den tangguangkan. Oi anak kanduang, maafkan ayah, kini ko ayah lah badoso. Kok untuang Tuhan lai ka manolong, baliak juo minang ka tampuaknyo. Kok untuang Tuhan lai ka manolong, baliak juo minang ka tampuaknyo. Oi anak Baa dek baranti di siko oto tu? Sia itu nan datang? Eh, Uda Udin, Mak. Uda Udin tibo. Si Udin dari Pakanbaru? Iyo, Mak. Tu inyo kamari. Jo sia inyo? Surang sajo nampaknyo nyo, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, urang Pakanbaru datang. Surang sajo pulang, Da? Iyo, Nur. Naiak, naiaklah. Ambiaklah tas Uda ko tu, Nur. Eh, iyo. Bao kamari tas tu, Da. Surang sajo pulang, Din? Iyo, Mituo. Baa indak babawa amak, adiak-adiak bagai? Eh, awak kan pulang sabanta sajo nyo, Mituo. Baa mangko lai takana sajo pulang? Amak, sarupo urang ndak tahu sajo. Tapi ka malapeh urang ka Jakarta. Iyo, Din. Kok indak itu, manga pulo ka takana pulang dinyo? Si Nur ado-ado sajo. Maso pulang ka kampuang ndak ka takana pulo. Tapi kini Uda pulang kan iyo? Iyo ka malapeh anak daro tu ndak? Nur, aia lah Uda ko tu nan ka diambiakkan dulu, indak dibawa batele doh. Eh, iyo. Ndak takana sajo di Nur. Duduaklah dulu, Da. Nur maambiak aia dulu. Pukua bara dari Pakanbaru tadi? Pagi tadi barangkek, Mituo. Mamak alun pulang lai, Mituo? Alun lai. Kalau ari Satu ko, biasonyo lambek pulangnyo ko. Inyo manambang ka Bukittinggi. Oh, ka Bukittinggi baliau ari Satu ko? Ndak manambang ka Rao-Rao lai? Kini oto ka Rao-Rao tu lah banyak bana, lah payah manambang kini, Din. Indak sarupo dulu lai. Baa baitu, Mituo? Oto tu lah talampau banyak bana. Di siko sajo kini, alang ari ko sajo, namuah tiok minik oto. Da, minum aia, Da. Ko kabatulan ado roti sumbu ko. Roti urang kampuang. Lai lamak juo dek urang rantau kali. Ih, Nur, Uda bapagarakan juo. Apo pulo ka ubahnyo urang dari rantau jo urang di kampuang ko? Urang dari rantau tu asalnyo kan urang dari kampuang ko juo, Nur. Eh, kadang-kadang kalau lah dari rantau tu, lah barubah urang bagai, Da. Ndak ka mungkin sajo, Nur. Baa pulo indak ka mungkin, Uda? Kok mancaliak Uda calon marapulai si Yati, sadonyo barubah. Jo mangecek-ngecek lah indak tantu kecek awak ko dinyo lai. Tanyokanlah dek Uda ka amak tu. Kapatang nyo lalu di muko rumah ko. Disaponyo dek amak, lah ditabenyo sajo babaso Jakarta tu. Heh, indak sadonyo sarupo itu tu doh, Nur. Mancaliak urangnyo pulo tu nyo. Syukurlah kok lah indak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, eh, Udin. Pabilo tibo, Din? Baru, Mak. Kiro-kiro sajam lah baru. Lai lakeh pulang, Mak? Lai. Biasonyo babaliak andaknyo satrip lai tadi ko. Tapi antah baa pulo lai. Sagan sajo ati ka babaliak. Waang malah kironyo nan tibo. Baa indak kopi ayah kau babuekkan? Itu, Mak. Aia alun manggalagak lai. Eh, bialah. Bialah. Aia teh tu sajolah dahulu. Ah, minum, minum aia, Din. Iyo, Mak. Ah, ko rokok ah. Isok bagai lah rokok ko, Din. Ah, ambo lah baranti maisok, Mak. Oh, baranti maisok. Patuiklah gapuak nampak di mamak daripado wakatu mamak tinggakan dulu. Ha, syukurlah kalau lai bisa baranti tu. Lai baa nyo amak jo adiak-adiak ang bagai ang tinggakan? Lai sehat-sehat sajo? Alhamdulillah, lai, Mak. Galeh lai baa nyo kini? Lai biaso juo nyo, Mak. Nan si Dayat, a baa nyo? Lai juo nyo manggaleh? Lai. Dima pulo nyo namuah baranti. Pulang sajo dari sikolah, alah tibo nyo di pasa. Kini inyo lah tu nan bakadai. Si Mar jo si Uli, si Dewi bagai tu manolong-nolong. Sikolahnyo lai baa nyo? Lai indak taganggu? Nan kapatang ko lai dapek ranking nomor 2 nyo. 7,5 pontennyo rato-rato. Yah, lah pukua 5 ari, Yah. Mandilah dulu. Uda bagai mandilah dulu, Da. Jadi? Alah, iyo. Ah, mandilah ciek dulu. Lah sanjo ari kironyo. Iyo, Da. Sudah mandi buliah maliek anak daro tu awak. Ndak tu, Nur. Uda basulo juo. Indak manyulo doh, Da. Kan Uda pulang untuak itu, kan? Antah, bak janyo Inur lah. Uda ka mandi dulu. Itulah nasibnyo kumbang, tiok dicinto, oi bungo dipaga urang. Tapi si kumbang, oi adiak taputuih aso, masihlah banyak, oi banyak bungo ka kambang. Oi masihlah banyak, oi banyak bungo ka kambang. Kok banyak bana, oi Uda, bungo ka kambang. Oi kumbang di mano, di mano kumbang ka inggok? Oi kumbang di mano, di mano kumbang ka inggok? Bungo nan banyak ka kambang di kabun urang. Oi kabun bapaga, bapaga kawek baduri. Oi kabun bapaga, bapaga kawek baduri. Panek bambega, bambega kumbang jadinyo. Bungo di tangan, di tangan lah lapeh pulo. Lai dicubo, dicubo mamaga bungo. Layua diisok, diisok sirah muremo. Oi, layua diisok, diisok sirah muremo. Kok banyak bana, oi Uda, bungo ka kambang. Oi kumbang di mano, di mano kumbang ka inggok? Oi kumbang di mano, di mano kumbang ka inggok? Bungo nan banyak ka kambang di kabun urang. Oi kabun bapaga, bapaga kawek baduri. Oi kabun bapaga, bapaga kawek baduri. Panek bambega, bambega kumbang jadinyo. Bungo di tangan, di tangan lah lapeh pulo. Lai dicubo, dicubo mamaga bungo. Layua diisok, diisok sirah muremo. Oi, layua diisok, diisok sirah muremo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Yati. Baa mangko tibo pagi-pagi buto ko? Apo kaba? Kaba baiak, Nur. Cuma, Yati barasian samalam. Rasonyo Yati ado nan manyuruah pai kamari pagi-pagi ko. Antah, ado apo ko lah di siko? Eh, iyo ganjia pulo tu yo ndak? Naiaklah dulu kalau baitu. Ado apo ko lah yo? Heran pulo Inor dinyo tu. Masuak, masuaklah, Yati. Waalaikumsalam. Ah. Oh, Yati. Ayah. Hah? Ado Udin. Astagfirullahalazim. Ayo, ayo, angkek, Din. Tiduakan di dipan tu. Paniang nyo. Ambiak manyangin tu, Nur. Oh, buekkan teh manih sakali, teh manih angek yo, Nur, yo. Jadi, Da. Oh, ko minyak angin, yo? Eh, gosokkanlah di Nur sakali. Masa pulo ayah nan ka manggosokkan? Gosokkan ka kapalonyo tu. Kuduaknyo bagai. Ah, sudah tu, ciumkan ka iduangnyo. Ti. Yati. Astagfirullahalazim. Yati. Pusiang, Ti. Uda Nurdin. Eh, eh, Yati. Ingek, Ti. Jan dipaluak Uda. Yati bukannyo Yati lamo lai. Kini Yati lah manjadi istri urang. Duduak sajolah elok-elok. Kalau masih paniang, tidua sajolah dulu. Uda kejam. Kejam. Sampai ati Uda mambiakan Yati lapeh ka tangan urang nan alun Yati kenal pribadinyo. Apokoh hanyo sampai di situ kesetiaan cinto Uda kapado Yati? Mako Uda sampai ati malapehkan Yati ka tangan urang nan alun Yati kenal. Rela baru Yati iduik sansaro di tangan Uda, daripado lapeh ka tangan urang nan indak Yati cintoi, Da. Uda kejam. Yati, sabuiklah sagalo apo nan taraso di ati Yati. Lapehkanlah sagalo unak-unak nan taraso dalam parasaan Yati. Kato apo pun nan ka Yati katokan ka Uda, Uda indak ka maraso sakik hati kapado Yati. Uda bisa marasokan baa parasaan Yati pado saat kini nangko. Dek karano itulah, Ti, mako dengan sagalo kabasaran jiwa, tanpa manghiraukan cumeeh dan jungek bibia urang di kampuang ko, Uda sangajo datang manghadiri pesta parkawinan Yati ko, untuak manyatokan kaikhlasan dan kabarsiahan ati Uda malapeh Yati. Walaupun nan cinto Uda sagadang bijo bayam pun indak parnah bakurang tarhadap Yati. Namun apo dayo, Uda salaku saurang manusia biaso, hanyo bisa barencana dan barusaho, Yati. Nan ka balaku indak lain dan indak bukan, hanyo katantuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memang. Tapi apokoh Uda indak bisa bausaho labiah daripado itu? Indakkah Uda bisa maambiak kaputusan nan lain? Sadangkan Yati rela, asakan di tangan Uda. Apo pun nan ka tajadi tarhadap diri Yati, Yati indak ka manyasa, Da. Iyo. Uda paham apo nan Yati mukasuikkan tu. Tapi, setelah Uda mampartimbangkan buruak baiaknyo, mudarat dan mupaatnyo, mako ujuang daripado usaho Uda, itulah nan Uda sampaikan kapado Yati dalam surek dulu tu. Nan harus awak tarimo sabagai takdir nan alah digariskan Allah tarhadap awak. Baarti, untuak saat kini ko, alun ado jodoh untuak awak baduo. Wallahu alam untuak maso nan ka datang. Hanyo Allah nan mangatahui. Jodoh Yati kini jo si Khairul. Yati kini alah resmi jadi istrinyo, sabab ijab kabua lah tajadi. Awak harus manarimonyo, Yati. Karano itu adolah katantuan daripado Allah. Indak surang manusia pun nan bisa marubah katantuan Allah tu. Mudah-mudahan Yati bisa iduik bahagia dalam mambina rumah tanggo. Uda akan bahagia mancaliak Yati bahagia di tangan urang, daripado sansaro di tangan Uda sandiri. Suatu bukti sucinyo cinto Uda kapado Yati. Dan sabaliaknyo, Yati, Uda akan bausaho mambahagiakan Yati apobilo Yati kecewa di tangan urang. Ingek, Yati, langkah, razaki, patamuan, maut, hanyo Allah lah nan mangatahuinyo. Bana, Da. Tapi, Yati masih maraso manyasa dengan kajadian nan tibo di diri Yati kini ko, Da. Nan Yati sasakan adolah sikap urang tuo Yati nan masih juo mamasokan manarimo jodoh untuak anak-anaknyo. Untuak itu, Yati anjurkan kapado urang tuo-tuo, janlah andaknyo sampai tarulang juo apo nan tajadi pado diri Yati kini ko, dan juo kapado adiak-adiak Yati untuak maso-maso nan akan datang. Memang, Yati, iko adolah suatu sikap nan kurang elok dari urang tuo-tuo kito, nan masih juo tapakai sampai saat kini ko. Sadangkan kito samo-samo mangatahui, syarat utamo dalam manjodohkan manusia ko adolah saliang mancintoi kaduo manusia tu dan disukoi pulo oleh kaduo balah pihak kaluarga. Untuak basuo nan sarupo itu, harus ado saliang pangartian antaro si anak dan urang tuo, sarato kaluarga nan lain-lainnyo. Baitulah caronyo manuruik tuntunan agamo maupun adat dan pamarentahan. Jadi, baiak si urang tuo ataupun si anak, Indak buliah doh awak mamasokan kamauan awak surang sajo, supayo basuo nan bak kian tu, iyo bak kato papatah, lamak di awak, katuju di urang, elok di awak, rancak di urang. Kan iyo baitu, Mak? Iyo, bana tu, Din. Itu bana lah tu moto adat awak di Minangkabau. Jadilah, Da. Kalau baitu janyo Uda, lah sanang pulo hati Yati tu nyo. Agiah maaf Yati di Uda. Yati pulang dulu. Jadi, Yati. Uda pun sarupo itu pulo. Maafkan pulo Uda di Yati. Samo-samo, Da. Mak, Nur, Yati pulang dulu yo. Eh, Yati, ko Inun maambiakkan aia ko. Minum dulu, Yati. Alah, iyo. Mak, Da, Nur, ayo minum. Jadi. Iyo. Jadi. Yati pulang dulu yo, Mak. Da, Nur. Paniang juo Yati ndak? Lai ndak baa pulang surang. Kok indak, bialah Inun anta. Indak, indak baa doh, Nur. Bialah Yati pulang sajo. Indak paniang bagai Yati lai doh. Yati pulang dulu yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tananglah adiak, jan ati dipaibo. Indaklah guno kito manyasak buntu. Suratan sudah dari Tuhan nan kuaso, kito nan hanyo tingga manarimo. Utangnyo kito hanyo tingga bausaho, nan jodoh Tuhan iyo nan manantukan. Tananglah, oi adiak, tananglah sayang. Marilah adiak kito samo badoa. Usahlah adiak bahibo ati juo. Untuang tacapai nan kito cito-citokan, badoa kito pado nan kuaso. Salamaik adiak di dalam barumah tanggo, salamaik pulo diri denai ko. Tananglah, oi adiak, tananglah sayang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, bos Pakanbaru. Lai tantu juo jalan kamari. Mak, ko bos Pakanbaru datang ko. Iyolah nan anak si Pono bana waang ko konyo. Indak tahu malu. Lah nyato jando inyo nan ka dipabini urang tu. Talok juo dinyo mancaliak. Ka mano pai muko waang tu, Din? Kok tibo di den sarupo itu, kalau indak ka samo baralek, indak ka tacaliak di den kampuang ko doh. Iko talok juo dinyo pai basalam jo anak daro marapulai tu. Elok basunaik waang sakali lai ko, Yuang. Kok indak? Batua sarupo itu bana, Mak Tuo. Awak ko kapalo nan samo babulunyo. Pandapek kan balain-lain, Mak Tuo.